H-1 menjelang perayaan Idul Adha, harga daging sapi yang dijual di pasar tradisional di Kota Palembang mencapai puncak tertinggi. Jika biasanya harga daging sapi Rp100.000 per kilo, hari ini harga daging sapi mencapai Rp120.000 per kilogram. Hal ini disampaikan pedagang daging sapi di Pasar Guba Palembang, Haja Sutirah. Menurutnya, menjelang Idul Adha setiap harinya mengalami kenaikan. Jika kemarin daging sapi per kilo dijual Rp110.000, hari ini naik menjadi Rp120.000. Untuk jumlah pembeli daging sapi dalam kondisi normal atau tidak sebanyak pada Idul Fitri lalu. Sebagian besar warga membeli daging sapi ini dalam jumlah yang tidak terlalu banyak. Setiap harinya, Sutira menjual daging sapi sebanyak 30 kilogram. Ia mengaku tidak mengalami kesulitan dalam mendapatkan daging sapi. Diperkirakan kenaikan harga daging sapi ini akan turun kembali usai Hari Raya Idul Adha. 12. Sejak kapan, Bu? Ya, tadi hari inilah baru. Mano? Banyak yang beli? Jadilah banyak nak lebaran. Tapi yang belinya sekilo-sekilo, dak ado banyak dah. Dah macam nak lebaran kita. Kalau lebaran ini sekilo-sekilo. Kira-kira sampai kapan naik, Bu, daging? Eh, besok, besok lusa ya dak lagi naik lah, nak sudah. Ini 112 ini ya? Iya, 120. Oh, 120. Iya. Sementara itu, untuk harga daging ayam masih dalam kondisi normal, yakni Rp30.000 per kilogram. Walau mendekati Hari Raya Idul Adha, namun menurut pedagang, jumlah pembeli masih normal. Kalau per kilo sekarang 30. 30. Biasanya 30, Bang? Hah? Biasanya berapa, Bang? Biasanya dari yang sudah-sudah 20. Mana pembeli, Pak? Banyak dak hari raya? Hari raya ini kurang lah dari Idul Fitri kan, lebaran ini. Biasanya sampai kapan, Pak, ini naik? Hah? Sampai kapan? Naik. Nggak tahu lah juga, Bang. Mungkin lepas lebaran ini. Lebaran. Ya kan ayamnya. Pak, pasokan cak mana, Pak? Hah? Pasokan ayamnya cak mana? Pasokannya normal. Normal, Pak. Lagi banyak ini. Juli Sumban Gaul, PAL TV.